Wawazifumu lero ndabwera kuziyankha mafunso. Anthu ena ake amapereka mafunso. Ndinanena kuti azimayi chonde khalani osamala osadalira polisi ku Malawi polisi kulibeko. Ndi anthu ena ake amafunsa kodi mafuna apolisiwo azikutetezani ku malumu. Choyamba ndichi ndakumvani funso lanu ndi ndofuna ndikuyankheni. Tipite ku military. Asilikali a dziko la Malawi samagona 24 hours, amakhala ali ku border, amakhala ali nkhalango kupanga patrolling ndi cholinga choti iweyo ndine tigone mwamtendere. Imene ndi ntchito yawo. Samakhala m'maofesi, samagona ku mabesi kwawo. Sagona. Awa kubwera shift ya masana, ena apita shift ya madzulo. Izimene amapanga chaka chonse mpaka na adzafe. Ntchito yawo ndi imeneyo. Choyamba kodi ndi anthu angati amene amwalira? Mr. Lupia sanafere kulumu, Beatrice sanafere kulumu. Mr. Lupia pamodzi ndi azinzawo ankachoka ku Lilongwe amapita ku Blantyre. Anaphedwera mudedza. Anthu akubawo anayenda ndi mfuti. Sadakumane ndi apolisi, udali usiku. Pamene maiko ena ake ukamayenda usiku sungati mtunda onsewu osakumana ndi apolisi. Pamene ntchito yawo yoyamba ya polisi ndi kupanga patrolling, aziyenda m'mudzi ndi galimoto yawo. Ndipo ndalama zimenezi amapereka chaka chonse. Chaka chilichonse nyumba ya malamulo imapanga release 79 billion Malawi kwacha imapita ku polisi. Ndalama zimenezi mkati mwakemo muli za magalimoto, muli zopangira maintenance magalimoto, mabuilding a polisi, komanso za mafuta, magesi. Ndipo ndalama zikachepa angati kupempha zinaso. Ndipo wopempha wake ndi Mr. Richard Chikoko, IGP, Inspector General of Police. Apolisi amakhala ku mafesi kwawo, amapita ku malo kuti angomva zinthu zija. Wakuti akumenyedwako abwera kuzaleretsa, wakuti waphedwako apita, afuna kuotcha munthu apita. Apolisi sanagwireko munthu afuna kukaba, sanagwireko munthu okupha apita kokapha munthu, sizidachitikepo. Akanena ntchito ya polisi sikumpeza munthu atafa ndiwamba kufufuza ndikumgwira okuphayo. Imene si ntchito ya polisi. Kuteteza chakufa akuyenera kutetezeni muli moyo. Chisanzo m'mudzi timayika ainkara usiku. Ainkara aja akakumana ndi munthu amamfunsa apita kuti, amapanga sechi, akampeza mchikwanje amammenya. Ndi anthu amasiya kuyenda usiku ndi zida. Umbanda umachepa. Apolisiso amene azipanga chimozimozi aziyenda m'mudzi, akaona munthu akuyenda mosakhala bwino amimise urani chimozimozi ku Joni, mupite ku Joni simukamenda anthu atatu pansewu chonchi kukumana ndi vani ya polisi ndikudusani amakuyimisani mupita kuti mupanga chani. Chifukwa amadziwa zakuti pamene pali anthu atatu pali china chake chimene chochitika. Sunganyamule chikwama kumenda msewu akuyimisa upita kuti tipange sechi. Wapolisi wa ku Malawi sangapange zimenezo. Ku Malawi kuli magangi, ana akuyenda ndi zikwanje machete komati mana zonsezi zifuna kuti polisi ikukanika kugwira ntchito yake. Amene azipanga patrolling, ndipo ndalama zimenezi za patrolling izi zogula mafuta zogula magalimoto mumapereka ndinuyo. Ndipo chaka chilichonse mumapereka 79 billion. Koma zonsezi zikukanika kuchitika anthu akuphedwa daily chifukwa kuti chitetezo chikusowa. Chisanzo ineyo ndikhale ndi mpeni ndifuna kamphe munthu wina kwakeko munjira ndikupita ndikumana wa polisi andigwira upita kuti apezeka ndi mpeni chilokosi ndikakhala zaka zingapo ndiopa singayendenso ndi mpeni. Chifukwa anthu okuphawo sadakumane ndi wa polisi apita kokapha munthu. Ndakapha munthu uja amapanga clear ma evidence ndi zimakhala zovuta kuwapenza, ena amapenza. Kati tunena kuti apolisi akanika kugwira ntchito yawo fakuphedwa ana ambiri sichalileka. Chalile ndi wam'modzi mwa anthu ophedwawo ndiponso ambiri akhala kuphedwa. Ndicho ndakuluakulu ingokhala nosamala. Chisanzo mu chaka cha 2017 pa 16 October Chikondi ndi Richard anaphedwa osalakwa. Bambo ake Chikondi anaphedwa osalakwa. Koma anaphedwa chifukwa cha zinthu zoti iwo munalibemo. Ngati simudziwa nkhani imene ndiloleni ndifotokozereni. Finance ndi mayiwala anali pa 16 October 2017 pamene Chikondi ndi Richard anamwalira mophatikizana ndi bambo ake a Chikondi. Anautchedwa ngati nkhuku. Adafa ife okwereka kwambiri koma chifukwa cha zinthu zoti sizikuwakhuza. Koma trust me guys, inakaza kuti polisi ya ku Malawi inkapanga patrolling bweza anthu amene atapulumuka. Chifukwa ndi wina abuka kuyambira chamma 9 mpaka na 11 apolisi anabwera chamma 12. Anthu ataphedwa, anthu ataotchedwa, polisi inabwera mochedwa. Richard ndi Chikondi anali pa chibwenzi. Kenako Richard ankafuna kukwatira Chikondi. Chikondi anawuza bambo ake. Bambo ake ndi mayi ake ananena kuti uziwa chani tintenge Richard akaonekere kumuzi. Anamtenga Richard. Richard ndi nyamara amene ankachokera ku Burundi sankatha kuyankhula Chichewa. Kwa anthu ambiri amene makhala chakulikuni komanso area 3 mukumuzi wa Richard. Richard anali nyamara osangalala kwambiri amakonda kucheza.
Ndalafika kumulanje wanaliza kuti mwezi wawo ndi mwezi wachiwiri ndapapadu se mwezi woyamba kenako apiteko mwezi wachiwiriko. Ndiye mwezi woyambawo mpesera inachuka yakuti kulana mapopa anthu apopa magazi zindizi ndi zimene zinkaveka. Ndakuyenda chikondi lichi pamodzi ndi bambo ake anakumana ndi anthu amuzi. Anamba kwa adabwa anthu aja sinanga anthu aja ndachilendo atenga mabagi zindizi akudutsa. Anamba kuwafunsa mupita kuti ndala chikondi nali naza kuti tupita ku mwezi wathu wachiwiriwo. Chikondi so sankakudziwa linali siku loyamba anangovomereza zimene anakamba bambo ake tupita ku mwezi wachiwiriko. Anali nanga uyu ndi nani? Anafunsa no lichi kuti ndiwe ndani zira kuti ndiwe ndani. Ndiye lichi sankankha bwinobwino sinanga ndi munthu oti chichiwa sachiva ndi ku Burundi. Zosatira zake anthu aja anamba kummenya lichi. Kummenya lichi anamenya chikondi bambo ake chikondi. Ndiye chikondi anapeza mpata uthawako. Koma anthu aja anathamangira abu mmenya mirengo izi ndizi. Lichi so anambanikira. Lichi ankayesesa ku Georgia sinanga naye munthu wa boxing. Pu mamenyana izi ndizi. Zosatira zake anthu aja anamugonjesa. Koma chimene inapangisa zonsezi inali borolo. Lichi anali nyamara okonda gym komanso amakonda kuyendesa njinga za sports. Ndaka kuya njinga chonchija amakhala ndi borolo amanyika kumbuyo. Kayali kapa ndiye paipi machoko borolo kuja kupita kukamwa ndamamwa madzi ndi zimene amapanga. Ndi anthu amuzi aja ataona maborolo ngati amenewa ndi mapaipi ankanga kuti uyu ndine amapopa anamba kummenya lichi. Anammenya ye mpaka anamgonjesa ndi kumuotcha. Ndaka chikondi anayimenya ye mpaka nakuyiotcha. Chikondiso anathawira kwa mfumu anaphwanya nyumba ya mfumu kuntenga chikondi kummenya ndi kumuotcha. Onse anthu atatu anamwalira. Polisi mabwera cha mathofu zinthu zitatha kale. Ndikhulupirira nakuluakulu inakaza kuti polisi inkapanga patrolling bweza lapeza ana chikondi akumenyedwa anakali moyo. Koma chifukwa polisi inali kutali anapita kumalo kuja zitatha anthu ataotchedwa kale. Zinthu zoti zinayambika cha 9 mpaka na 11 iwo anabwera cha 12 atafa kale chikondi lichi atamwalira. Ndi anthu ambiri akhala akuphedwa chifukwa polisi ikukanika kugwira ntchito yake. Ndakuluakulu chonde ikokhala nosamala osadalira polisi. Polisi ndi dzina lokha magalimoto amene akuyendera nthawi yabaki kaya bingu kwa ndani kale. Koma ndrama amapereka chaka china chilichonse budget imalowa yokhuza na magalimoto. Operepa polisi opeza galimoto imodzi palibe magalimoto atatu o awiri ndi imodzi yokha yakalekaleso yopanda mabreki ili kumeneko ndrama zonsezi adyera. Ndiye vuto ndi apolisi koma apolisiwo si vuto ndi akulu apolisiwo fa kukanika kugwira ntchito yawo.